Cześć synki, jako że bardzo dużo z was, szczególnie podczas live'ów, transmisji na żywo pyta mnie jaki mam sprzęt, to w tym krótkim filmie bez zbędnego dupczenia powiem wam, co tu się na moim stanowisku, że tak powiem, pracy znajduje. No to po kolei. Mam tutaj jeden monitor 18,5 cala Philips 191L i drugi monitor jakiś bliżej niezidentyfikowany, nie pamiętam teraz modelu, pewnie zawodowcy się kapną, Dell 24-calowy. Tutaj to działa jako rozszerzenie pulpitu, one sobie stoją na słownikach, tutaj to ten stoi na pudełku z Goga. Teraz jak chodzi o dźwięk, to mam interfejs audio, czyli EMU Tracker Pre z Creative'a, do którego mam w tym momencie podłączone głośniki, a tutaj z tyłu na wejście XLR podłączony jest mikrofon. O, tak to wygląda. Teraz klawiatura. Klawiatura to jest brudna przede wszystkim. Klawiatura to jest nazywa się to Ultra Flat Keyboard z Logitecha. Nie jest to jakiś cud, ale służy mi już chyba z 3 czy 4 lata, także nie ma źle. Teraz myszka. No, myszka jest całkiem spoko. Jest to prezent od wcześniej widza, a następnie zaufanego, bliskiego mi kamrata, także ma szczególną wartość. Jest to Logitech G9, którego można sobie dowolnie dociążać. Można tu sobie zmieniać czułość, kolory tego podświetlenia, także Bayer. Tutaj jak widzicie znajduje się ona na podkładce z Virtus Pro, wysępioną podczas AIM-a. Tutaj jest, nie wiem czy to idzie jakoś wyczyścić, jest strasznie corna już od tego. To tak. Teraz jakie mam słuchafony wam pokażę. Słuchawki moje to są Superluxy HD, HD668B. Te słuchawki kosztowały niedużo, bo kosztowały bodaj około 150 zł, ale jakościowo są naprawdę bardzo dobre. Ich plusem jest odczepiany kabel, że jak przypadkowo wstaniemy, to nie urwiemy kabla ani niczego nie zrzucimy, tylko on się po prostu wypnie. Do tego w zestawie były dwa kable, dłuższy i krótszy. To jest tutaj, tu już mi popękało, bo na tym raz siadłem, ten pałąk jest pokryty takim plastikiem, ale generalnie mogę je z czystym sumieniem polecić. No myślę, że każdy audiofil wie, że pomimo, że one są wyglądają tak se i jakość materiału jest też taka se, ale jakość dźwięku jest naprawdę superowa. Teraz do czego gadam? Gadam tutaj do mikrofonu. Jest to mikrofon, może jakoś tak ładniejsze światło złapię. Jest to mikrofon Shure, czy jak to mam zwyczaju mówić, Shure 48, który jak już mówiłem podłączony jest na XLR. Tutaj tym rubym kablem tam z tyłu do tego interfejsu audio, a stoi mi on na takim, powiedzmy bez mała, że kościelnym statywie tutaj z firmy Stand For Me. No i tak to tutaj wygląda. Kamerka, właśnie, kamerka jeszcze komputerowa. Tutaj jakiś hapek taki bez szału generalnie. Tutaj jest statyw własnej roboty, bo to był statyw mikrofonowy. Ja przepaliłem dziurkę i zrobiłem sobie statyw do kamery z tego i bardzo się sprawdza. To jest ta kamera, na której widać mój ryjok na live'ie. Teraz tu jeszcze mam drukarkę. Są tu jeszcze głośniki bodaj, listwa mi spadła, Mediatek Xongo, które są już dość stare i bardzo rzadko ich używam, ale generalnie sprawdzają się, jak na przykład ktoś przychodzi i gram na głośnikach, a nie na słuchawkach. No i teraz Buda. Buda to jest Gladius X60, którą zaraz wywlekę i wam pokażę, że tak powiem, z bliska. No, to już jak mówiłem jest obudowa Gladius X60, która sprawia wrażenie takiej wielkiej, masywnej, ciężkiej, no i generalnie taka jest, trochę taki terminator wśród obudów. Tutaj mamy, ona ma 3 wewnętrzne wbudowane już, każdy z 3 prędkościami wiatraki, zewnętrzne wyjścia USB, stację dokującą na dyski. Tutaj mamy jeden filtr antykurzowy, drugi filtr antykurzowy, czy tu będzie coś widać? Dobra, w każdym razie musicie mi wierzyć, że... dobra, teraz tego nie wyciągnę. Drugi filtr antykurzowy jest tam na dole. No i ona tak wygląda. Jest czarna, ładna, wykonana z takiego... Tutaj z boku z metalu, tutaj z góry z takiego dobrej jakości plastiku. No a co jeśli chodzi o bebechy? No to w zasadzie nic szczególnego.
650 zasilacz z Corsarza, tutaj GeForce 970 GTX od Windforce'a, czyli ta legendarna karta z 3,5 GB pamięci. Tutaj chłodzenie na procku Fortis 2, tam jeszcze 8 GB pamięci, 2 razy po 4 GB pamięci z Patriota. Tam gdzieś siedzi tam gdzieś siedzi jeszcze dysk bodaj, ile on był? 640 GB WD Blue. Tematu napędu nawet nie poruszam, bo jest w zasadzie zdupcony i tylko robi tak jak wrzucam płytę i kwiczy, a pod tą krową tam na dole znajduje się procesor i5 2400 3,4 GB, bo tam udało mi się do tyle mnożnik odblokować. No i co? No i to w zasadzie tyle z mojego kompa. Obejrzeliście moje stanowisko pracy, stanowisko live'ienia, tutaj gdzie się to wszystko dzieje. No, nie będę tutaj robił jakichś cen, ile mnie to kosztowało, bo tutaj w zasadzie wszystko było kupowane w innym okresie czasu i dokupywane, także ciężko by było powiedzieć, ale no, to by było ode mnie na tyle. Tak wygląda mój sprzęt. Dzięki, łapka do wierchu i na razie.